Apha kwi-intermolecular forces you need to understand okokuqala uba imolecule ipolar okanye non-polar. Xa ipolar imolecule, masithi umzekelo le molecule is polar nalena ipolar, so we will have ke ngoku ii-intermolecular forces esizibiza ngoba zii-dipole forces. Ii-intermolecular forces zii-forces between two molecules, which means apha ke ngoku we have the intermolecular forces between two molecules. Kukho ii-intermolecular forces. Lithini ke ngoku igama le-intermolecular forces? If i-matter le nto it's a non-polar and non-polar, we have i-London forces, the induced dipole. But if it's polar nenye ipolar izoba yi-dipole forces. Okay, now funeka xa sijonge imolecule binjani. So masijonge le, umzekelo le imolecule uyijongile leya inecala eli-negative kakhulu ibe necala eli-positive. Yintoni esiyijongayo? Electronegativity. Eka-chlorine electronegativity ngu-3,0, ka-hydrogen 2,1. So ithetha ukuthi loo nto xa i-electronegativity ka-chlorine ingu-3,0, u-chlorine une-strong pull kwii-bonding electrons, meaning that eli cala will be more negative. So sizoba no-negative kweli cala, partial negative. Eli cala ke ngoku libe partially positive. So apha we have partially positive, then apha we have partially negative. So u-negative no-positive they attract each other. Negative no-positive, yambona u-negative nalo positive they attract each other. So there's a force here lesikhangelayo. Then injani ke ngole molecule? Ngenxa yoba le molecule necala eli-positive necala eli-negative, so this molecule is polar. This is a polar molecule. Why it is a polar molecule? Ii-electrons zistakhe lapho chlorine zinintsi lapho kunakweli cala. The electrons are shared but not equal. Sharing of electrons is not equal, unequal. So there is an unequal distribution of electrons. So this molecule is polar. So this molecule is polar as well as this one is polar. So the type of intermolecular